Gue pakai kupluk gini bukan karena pengen mirip artis yang itu ya, Corona. Ada 3 keychron yang udah dibahas di channel ini. Ada keychron K2, K4, dan juga keychron K6. Keychron yang mana yang cocok buat kalian, mana yang harus kalian beli, dan apa bedanya? Pasti bingung ya kalau nonton videonya satu-satu. Dan gue akan coba rangkum di video kali ini. Mudah-mudahan bisa menjawab pertanyaan kalian. Keychron mana yang paling cocok buat kalian? Yuk, gue akan ngomongin dulu persamaan dari ketiga jenis keychron ini. Keychron K2, K4, dan K6 punya bungkus yang mirip. Kardusnya semuanya dominan hitam dan juga ada gambar yang mirip banget masing-masingnya. Dan isi packagingnya juga semuanya sama. Ada keychronnya, ada buku petunjuk, ada juga keycaps puller, ada juga keycaps tambahan, dan juga ada kabel USB Type-C to USB untuk nge-charge si keychronnya. Secara bahan, ketiga keychron ini juga sebenarnya sama. Kalian bisa pilih yang menggunakan plastik maupun yang menggunakan aluminium. Contohnya ini, keychron K2 gua menggunakan bahan plastik dan keychron K6 gua menggunakan bahan aluminium. Ketika kalian milih untuk beli, kalian bisa pilih salah satunya. Terserah mau yang mana. Biasanya yang aluminium jelas lebih mahal. Untuk masalah switch juga ketiganya sama. Kalian bisa pilih antara Gateron Blue, Gateron Brown, dan juga Gateron Red. Untuk Gateron yang blue, biasanya orang memilih blue untuk mengetik karena suaranya lebih clicky dan juga membuat eargasm alias enak banget didengar. Sementara Gateron red, key-nya itu lebih linear sehingga banyak dipakai untuk gaming. Dan Gateron brown itu ada di antara keduanya. Suaranya masih lumayan clicky tapi juga cukup linear atau yang biasa disebut sebagai switch yang tactile. Jadi kalian bisa pilih nih ketika beli switch yang mana yang pengen kalian pasangin di keychron yang kalian pilih. Contohnya ini, keychron K4 gua menggunakan switch Gateron Red yang suaranya lebih adem daripada keychron K2 gua yang menggunakan switch Gateron Blue. Kesamaan atau mungkin kemiripan berikutnya antara ketiganya adalah aksen warna keycaps yang mirip. Aksennya minimalis dengan warna abu-abu, warna coklat keabu-abuan, dan juga warna orange untuk tombol escape dan juga untuk tombol lampunya. Ketiga keychron ini, keycapsnya juga menggunakan cherry stem, yang berarti kalian bisa mengganti keycapsnya dengan membeli keycaps tambahan atau keycaps third party dari luar. Jadi jangan terpaku sama warna yang disediakan. Kalau kalian gak suka, kalian bisa mengganti keycapsnya kapanpun, dan juga keycaps pullernya sudah disediakan di dalam kemasan pembelian. Semua keycapsnya juga terbuat dari bahan ABS, belum ada yang dibuat dari bahan PBT. Kalau kalian suka atau pengen menggunakan yang bahan PBT, otomatis kalian harus membeli keycaps PBT terpisah, beli lagi sendiri. Dan kesamaan berikutnya adalah ketiga-tiganya ini bisa menggunakan wireless maupun wired dengan kabel bawaan. Ketiga-tiganya juga bisa menggunakan layout Windows maupun Mac, karena semuanya udah ada switch-nya. Persamaan yang lain adalah lampunya. Kalian bisa juga memilih lampu backlight yang warna putih doang atau yang RGB. Biasanya yang RGB lebih mahal ketimbang yang warna putih doang. Itu tadi kesamaan-kesamaan dari ketiga keychron ini. Terus sekarang apa bedanya? Perbedaan yang pertama, itu adalah di layout. Untuk keychron K2, layoutnya ini adalah layout 75%. Ini adalah layout yang paling gue suka dan gue paling biasa menggunakan layout kayak gini. Mungkin kebanyakan dari kalian juga akan terbiasa menggunakan layout yang kayak gini, karena kebanyakan laptop, terutama MacBook, menggunakan layout yang seperti keychron K2 ini. Yang kedua adalah keychron K4. Untuk keychron K4, dia menggunakan layout 96%. Jadi buat kalian yang butuh kerja menggunakan numpad, keychron K4 ini adalah keychron yang paling cocok untuk kalian gunakan. Sementara untuk keychron K6, dia menggunakan layout 65%, alias nggak ada tombol F1 sampai tombol F12. Kalau gue samping-sampingin kayak gini mungkin jadi kelihatan bedanya. K6 itu yang paling kecil, K2 itu yang sedang, dan K4 itu yang paling besar. Sesuaikan sama kebutuhan kalian. Perbedaan berikutnya ada di letak atau posisi dari lampu. Untuk K2 dan K6, posisi lampu indikator ada di samping. Sementara untuk K4, posisi lampu indikator ada di atas di dekat tombol pengganti lighting effect.
Perbedaan berikutnya juga ada di lampu indikator caps lock. Untuk Keychron K2 versi 2 dan Keychron K6 udah menggunakan lampu indikator caps lock yang bisa nyala kalau caps lock-nya kita pencet. Sementara untuk Keychron K4 yang gue pegang ini, Keychron K4 ini tidak memiliki lampu indikator caps lock, jadi pakai insting. Perbedaan berikutnya ada di angle pengetikan. Nah, untuk Keychron K2 dan K6, kakinya ini bisa di-adjust sebanyak 2 step, sementara untuk K4 hanya 1 step. Jadi K2 dan K6 lebih fleksibel dalam penggunaan ketika kalian mau mengetik, dan K4 ya cuma 1 step gitu aja. Sebenarnya itu tadi perbedaan paling besar ada pada layoutnya. Terus seberapa ngaruhnya perbedaan layout itu buat penggunaan keseharian kita? Menurut gue, pengaruhnya lumayan banyak. Untuk gue pribadi, yang paling gue suka adalah Keychron K2 karena bentuknya yang compact tadi yang udah gue jelasin. Tapi ada orang-orang yang lebih penting menggunakan numpad sehingga Keychron K4 jadi cocok untuk mereka. Buat gue pribadi, ketika gue menggunakan Keychron K4, gue agak kagok karena posisi tangan gue ke mouse dan posisi tangan gue ke keyboard itu jadi agak jauh karena adanya numpad di bagian sebelah kanan Keychron K4. Sementara untuk Keychron K6 gue juga agak kagok, tapi nggak sekagok Keychron K4. K6 ini mirip banget layoutnya seperti K2, cuma bedanya dia tidak ada tombol F. Dan ketika gue membutuhkan tombol F misalnya untuk nge-pause musik atau nge-pause video, gue agak kagok karena gue harus menggunakan tombol Fn1 ataupun Fn2 baru gue pencet tombol F-nya. Karena di tombol F Keychron K6 ini dia langsung menggunakan 4 fungsi. Jadi ada pencet sekali, Shift dan pencet, Fn1 dan pencet, dan Fn2 dan pencet untuk mengaktifkan tombol F dan legenda-legendanya yang lain. Jadi sekarang ketika kalian mau memilih K2, K4, atau K6, gue akan tanya balik. Kalian biasanya menggunakan keyboard yang kayak gimana? Kalian akan membutuhkan numpad atau enggak? Kalau kalian banyak kerja menggunakan Excel, atau kerja untuk hitung-hitungan dan akuntansi, gue akan merekomendasikan Keychron K4. Kalau kalian nggak sering menggunakan media button atau tombol-tombol F, maka gue akan rekomendasikan ke kalian Keychron K6. Tapi kalau kalian biasa menggunakan tombol F dan butuh sesuatu yang compact, maka gue akan merekomendasikan ke kalian Keychron K2. Secara build quality, secara kualitas switch, dan kualitas keycaps semuanya sama dan setara. Tinggal kebutuhan kalian aja butuhnya yang mana. Untuk lampu, kayak yang tadi gue bilang, kalian bisa pilih antara putih ataupun RGB. Cuma gue mau agak bahas sedikit perbedaan dari lampu ketiga Keychron ini. Keychron K2 dan Keychron K4 ini punya intensitas cahaya di lampu backlight yang menurut gua sama. Di mata gua keduanya sama-sama terang. Tapi yang kejadian di Keychron K6 ini agak berbeda karena cahayanya lebih redup ketimbang K2 dan K4. Gua nggak tahu ini efek dari mana. Apakah ini efek karena K6 yang gua pegang ini adalah aluminium? Nggak tahu. Jadi buat kalian yang pengen lampunya terang, silakan pilih antara K4 ataupun K2. Tapi buat kalian yang nggak masalah dengan lampu yang agak redup, silakan pilih K6. Oh iya, Keychron K6 juga tersedia untuk versi yang hot swappable. Hot swappable itu berarti switch-nya bisa kalian ganti dengan mudah tanpa harus membuka solderan. Untuk K2 dan K4 tidak tersedia yang hot swappable, jadi kalau kalian mau ganti switch, kalian harus bongkar soldernya. Untuk K6, silakan kalian pilih yang hot swappable supaya switch-nya bisa kalian ganti-ganti. Tentu saja yang hot swap ini harganya lebih mahal ketimbang yang non hot swap. Jadi ya siapin aja duitnya. Kali harganya yang paling ultimate itu adalah K6 aluminium, RGB dan hot swap. Wah, itu kasta paling tinggi kayaknya ya. Oke, mudah-mudahan video ini bisa menjawab semua kebingungan kalian dalam memilih K2, K4, ataupun K6. Dan untuk yang ingin membeli Keychron, gue ada tulis deskripsi di bawah yang bisa langsung kalian beli ke PT NM Tindo, distributor resmi dari Keychron, yang ngirimin gue ketiga Keychron ini. Jadi buat kalian yang mau beli, pastikan kalian beli langsung dari PT NM Tindo, supaya kalian dapat garansi resminya. Karena PT NM Tindo tidak menerima garansi dari penjual yang tidak resmi dan tidak terdaftar di mereka. Oke, itu aja kali ya. Mudah-mudahan bisa membantu, mudah-mudahan ada ilmu yang bisa kalian dapatkan. Dan kalau kalian suka silahkan di like, kalau kalian gak suka, kalian tahu apa yang harus kalian lakukan. Gue Dian dari Main Lagi pamit. Gue mohon maaf kalau ada salah-salah pembahasan karena gue sangat newbie di masalah keyboard ini. Gue masih belajar dan gue masih dalam tahap keracunan tahap awal. Jadi mohon dimaklumi dan tolong dikoreksi di kolom komentar di bawah dengan santun dan sopan.
Kalau kalian suka banget sama pembahasan di channel ini, silahkan di subscribe dan nyalain tombol lonceng supaya kalian dapat notifikasi setiap kali gue upload video. Apalagi? Udah, itu aja ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Gue pakai yang kayak itu. Mantap.